Howwe die Ehre un schönes widder zu Minecraft. Un wie ma sieht, es schifft draußen. Un ich wollt eich eigentlich jetzt was zeigen, awwer jetzt schifft's grad un es is noch net Nacht. Un des heißt, mir gehn mol kurz zu die Mangroven, weil do gibt's e kleines Update seit gestern. Ich hab natürlich jetzt mol endlich e bissel Zeit gehat, widder e bissel was zu mache. Abseits von der Folge natürlich. Weil des war ziemlich lame vom Ding her. Awwer dann kann ich eich des jetzt mol gleich zeigen. Un mir haben do e schönes Portal, na, Minecart haben mir do. Dass mir jetzt do zu die Mangroven hinterfahre kennen. Mir müssen nimmer die ganze Zeit laufe. Verbraucht weniger Essen, mir haben schneller dort. Heißt, ich zeig eich halt mol, was sich so geändert hat. Ich hoff mol, dass bis dohi mindestens noch dann mol, wenn mir widder zurückkommen, entweder Nacht is oder e Regen aufgehört hat. Des is immer so e 50-50 Chance. So. Wenn mir do vorne, dann kennen mir mol e paar Sachen do uff, oder? Des, des, des. Okay. Also, mir haben jetzt unser Haltbarkeit 3, Effizienz 3 Schaufel un Spitzhacke is aa ziemlich weit schon. Müssen mir mol noch schauen. Haltbarkeit kann, gibt's überhaupt Haltbarkeit 4? Ich glaub net, gell? Bloß Effizienz 5 un so. Egal, des haben mir eh do. Do steht e kleiner Stop do. Un mir kommen do außer. Oh, die Musik, die pusht irgendwie. Weiß net, finds du des schlimm, die Musik, oder net? Is eigentlich eh wurscht für eich. Weil is schon e bissel manchmal angenehmer so. Des natürlich is jetzt Nacht, ne? Des is so klar. Ich hab's Bett widder net dabei. Weil es allweil nur bei dem Ding steht. Kannst kotzen, hey. Ich hab schon überlegt, ob mir net vielleicht dann nur e neeres Portal bauen. Oder vielleicht haben mir sogar nur e neeres dort. Awwer des weiß ich jetzt grad gar net. Awwer mir brauchen uff alle Fälle e bissel Schlemm. Dann mol e paar Stacks nochmol mitnehmen. War schon was. Also Sumpf is schon was, was ich hasse in Minecraft, ne? So. So e Bullshit, des Scheißbiom. Ich hab mol e Fackel dabei, oder? Normale. Kann er immer net mache. Is echt widder ultra dunkel, ne? Schalt eich mol schnell d'Shader aus. Schalt ma d'Shader mol schnell aus, dann sieht's wenigstens was. Awwer jetzt grad e bissel des Ambiente destroyed, awwer ich würd mol sagen, gibt schlimmere Sachen. Wie zum Beispiel, dass alle Mobs uns jetzt verfolgen. Okay. Un dann, ja, ma muss halt jetzt e bissel vorsichtig mit der Schaufel sei, ne? So, jetzt mol. Un des war ziemlich schnell, awwer ma baut ziemlich mol schnell des Falsche ab. Muss ich jetzt mol so. Oder zwei halt. Wie gesagt, mir brauchen natürlich aa noch, hey, do is schon widder die. Ich hab nix gegen diese Mangrovenwurzeln, awwer ich brauch se halt einfach net. Oh, ich hab doch gewusst, do is einer. So. So. Do kimmt's doch. Das nächste Ziel is dann eh, dass ma en Netherite haben und so, aber dafür braucht ma erst noch mehr Farmsachen. Sprich, also prinzipiell kann ma mir ja uns also mega OP Farm bauen. Was sagst, ma baut so fette Portale und so. Ich denk mir so, brauch ich das? Ich glaub net. Ob ich das jetzt mach oder net, mein Gott. Das könnt ma vielleicht irgendwann mal machen, dass ma sagt so, jo, Alter, war eigentlich geil, wenn ma jetzt mal so e richtig krasse Farm hätten. Bin auch gespannt, was so in die neie Version dann passiert. Die werden ma natürlich erst updaten, wenn's unsere Mods dafür gibt, weil sonst haben ma dann irgendein Problem irgendwann. Wenn zum Beispiel jetzt sagst, ah ja, ich kann jetzt halt ME oder so auf einmal. So. Scheiß Skelett. Wieso kann mir der durch Ding abschießen, Alter? Das is, was mich viel mehr anpisst. Dass mir durch das Ganze einfach abschießen kann. So. Das is genauso ein Grund, warum ich Regen und so hasse in dem Spiel. Schaut zwar schön aus und so, aber is so unnötig manchmal einfach. So. So, du, du. Ja, echt schon, Spiel macht's absichtlich so, gell? Wenn du in dem Biom bist. Was is crazy. Und die Shaders, siehst du, Eis da unten, ne? Das is krass. Schalt mit Shader wieder an. Und schon schaut das Ganze so aus, ne? Ach, geh halt dann außer, du. Oh. Das is unglaublich halt schon wieder. Wird Zeit, dass ma wieder zurück zur Base kommen. So, jetzt einmal so. Ich kann ja direkt neben meinen Nachbarn nimmer mit Shader spielen. Aus welchem Grund auch immer. Und das hat mich halt dazu verleitet, dass ich jetzt sehr viel ohne Shader gespielt hab. Und halt dann immer bloß, wenn ich irgendwie weiter weg von denen in einer Base war, dass ich so, ja, schalt halt Shader wieder an, oder so wie jetzt. Dann schaltst du halt Shader mal an. Und wow, das is halt jetzt in so einem Punkt halt dann jetzt nicht so besonders. Wenn ich jetzt mal sagen, wenn man da mal sagt, ja, doch schon, ändert schon einiges. Ja, weil Blöcke anders ausschauen. Aber um das geht's mir grad gar nicht. Sondern, ja, also, ich bin halt dann mehr am Bauen. Jetzt, heut hab ich endlich mal wieder Zeit gehabt, dass ich jetzt ein paar Stunden mal im Projekt spiel. Da ich ja das ja nebenbei auch noch mach. Neben dem normalen Minecraft Let's Play. Das ist mehr oder weniger so mein Ideenfluss so dann nicht blockiert, wenn ich sag, oh, ich nemm jetzt einfach mal, nemm jetzt auf und dann überleg mir, was ich da mach, wie ich das mach und wo ich da die Farm bau, weil ich möcht jetzt ja da nicht so eine ultra krasse Mod-Ding machen, weil ich find, ich hab irgendwie so Bock aufs normale Minecraft, dass irgendwie, das hat ja eh schon so viele Sachen, weißt, du kannst ja so viel machen. Mods machen's da bloß nur einfacher, aus wie's Ding is, du, irgendeine Schwierigkeit möcht ich dann schon auch haben. Weiß ich gar nicht, haben wir mal gestorben? Weil dann, Weil ich denk grad so drüber nach und im Mod-Projekt, da bin ich, glaub ich, schon 10 oder 12 Mal gestorben. Wenn's gelangt inzwischen. Auf alle Fälle, ich möcht einfach da net immer so, ah, mal bin ich gestorben, so. Möcht ich halt net. So, wo haben wir das andere eigentlich doch grad da, gell? Genau. So, dann gehen wir jetzt mal auf, schauen wir, ob wir noch mal kurz pennen gehen können, bevor es da hell wird. Immer nur, dass der Ring aufhört, weil das nervt mich mehr an. So, jetzt ist der Ring vorbei. Jetzt kann ich euch mal ein paar Sachen sagen. Ihr habt's vorher vielleicht schon gesehen, so, hey, er hat ja so Ziegeln in der Hand gehabt. Aber was hat er denn mit den Ziegeln da? Ja, das zeig ich euch jetzt. Ich hab gestern mal so ein bissel rum, oder war's sogar heit, ich weiß gar net. Ich hab auf alle Fälle ein bissel rumprobiert da unten. Weil wir haben ja, ihr habt's ja gesehen, in der Testwelt hab ich einfach so ein bissel Treppen platziert und so. Und ich hab jetzt mal das überlegt, dass man es so macht. Schau das mal an, das schaut natürlich so mega crazy aus. Und schaut das Ganze einfach mega krass aus. Und da meinst du, da ist ein Block, aber hey, das sind zwei Treppen. Das ist so crazy einfach. Das ist so crazy. Lava hab ich eine platziert, genau wie im Ding. Und das macht das andere einfach nochmal so mega crazy krass. Und dann kann man mehr oder weniger schon sagen, das da halt dann das obere her. Das ist so crazy einfach. Jetzt schauen wir mal, wie viel das Ding da haben. Ich weiß gar nicht, wie es jetzt mit dem Renner ausschaut. Normalerweise leih ich immer aus. Ja, also zwei Stacks jetzt momentan. Ja. Geht so. Da braucht man jetzt einfach mal, braucht man nur mehr Kaktus und dann braucht man wahrscheinlich nur mehr Bambus. Ja. Muss man mal schauen da. So. Wo war jetzt? Schaufel müssen wir reparieren. Dafür braucht man Eisen. Beschädigter Amboss. Ah ja, stimmt. Genau. Ich lieb das so, weil wir einfach herrichten können. Ohne Probleme jetzt. Man kann Geschiss mehr, man muss nicht mal 100 Mal überlegen, so, ach, kann ich das wirklich machen? Rentiert sich das grad überhaupt? Also was Eisenaxt. Kann ich jetzt dann auch endlich mal wieder reparieren. Ah, ist einfach schön bei uns. Es ist einfach schön bei uns. So. Dann haben wir nicht mal irgendwo an dem letzten Ding mal Tropenholz, das haben wir, glaub ich, schon verballert, gell? So was ich da gemeint hab, dass wir da haben. Ja. Das bei mir sollte man einfach züchten. So, machen wir das. Ja, dann können wir nämlich endlich mal den Zaun drunten beim Pferdl fertig machen. Das hab ich schon ganz vergessen gehabt. Und ich hoff, dass ich da einen Setzling rauskrieg, mindestens einen. Sonst ist es einfach immer nur so mit dem Ding. Oder das hat schon mindestens gelangt. Muss ich mich jetzt verarschen oder was? Willst du mich jetzt verarschen, oder? No way, dass da jetzt nicht einer rauskommt. Doch, oaner. Oa oanziger. Okay. Besser als koaner. Oaner is besser als wie koaner. So, wo hammer jetzt das Tropenholz? Do. Sagt jemand Sticks? Net, gell? Dann mache mer einfach aus em Bambus, ey. Kenne mer jo 32 mache. So, wo is der Zaun? So, dann gehn mer mit zum Pferdl. Ich weiß net, baue mer's so, baue mer's net. Schreibt es mal in die Kommentare, wie ihr das findet oder ob ihr es lieber so, oder ob ihr halt das andere, wie mer's davor gehabt haben, besser findet. Kann jo sei, dass sich's nochmal ändert, aber ich glaub jetzt mal net. Ich überleg grad, was mer do mache. Mache mer das zu, baue mer das um? Ich weiß es nicht. Weiß leider echt net. Leider nie. Und das für Logik von mir wieder. Oh ja, du hast ja mal ein paar so Dinger mache, genau. Hä? Ja, alle do durch. So. Bam, badum. Ah, scheiße. So, jetzt kann das Pferdl endlich mal einfach so rumrenne do oben. Ich hoff jetzt mal net, dass es do vorn ausserenne möcht. Ich glaub, das kann se net. Aber ich sag mal so, lieber tu ich was her. Kennen ja unsere Minecraft-Pferdl, ne? Genau. Genau. So. Dann hammer diesmal soweit. Ich find das immer noch einfach echt gut gelungen. Aber wenn ich das net richtig gebaut hab, fällt mir grad auf, da fehlt Holzstemmen. Die kennen eigentlich auch bis unten durchgezogen, aber hey. Hab ich aber, nein, das hab ich nirgends mehr. Ich hab bloß bei dem vergessen, die Holzdinger überhaupt einzunehmen da. Ja, ich werd jetzt mal da schauen, wie's mit dem Bambus ausschaut. Na, hallo? Hallo? Na, das gibt's ja net. Ich glaub, dass mir jetzt zu 100 Prozent auf Kaktus han von der Form her. Bloß dass jetzt immer noch zu langsam produziert. Oder? Prinzipiell soll da immer was drin sein. Es soll nimmer aufhören, dass was runnerfällt. Aber es schaut echt net schlecht aus. Dass der jetzt unendlich lauft grad. Müsste jetzt wieder was kommen. Oder net? Bissel zu wenig is noch. Aber net viel. Es war net viel. Wahrscheinlich das, was in der Mitte net dazu gebaut worden is. Oh ja, das is ja ultra knapp jetzt gewesen wieder. Okay. Genau. Ich find das einfach unglaublich, wie das so ausschaut. So unglaublich schee einfach. Manni. Also, mir kennen natürlich aa die ganze Zeit unten, oh, nemm ma e bissel Kaktus un nemm ma das. Ich dät die jetzt noch e bissel unten laufen lassen, bevor ma's abbauen. Dass ich einfach dann Kaktus hab, wenn ich wieder was bauen muss damit. Ich möcht jetzt aa net einfach immer warten oder unbedingt irgendwie abzwicken oder so. Zum Beispiel, dass e Kaktusgrün drin, weil ich das aus Versehen do einigeschmissen hab. Mir müssen ma noch Entsorgung fürs Kaktusgrün bauen. Das is aa so was, was ma noch machen müssen demnächst. Aber das muss ich mir jetzt nochmal anschauen. Vor allem nachts is es mega krass, wie das ausschaut. Mir haben ja gestern oder vorgestern, ich weiß grad gar nimmer, haben mir ja da das Glas und so gemacht und die ganzen Dinger da zubaut. Das is mal zu, ich find das so krass einfach. Stell dir mal vor, du machst es da noch. In der Berg. Gehen wir mal jetzt Stufen. Stufen und Leute und das. Das is hier. Das is aa schon falsch, weil da gehört dann eigentlich das her, gell? Ja, da gehört das. Gehört das. Ah, na, das is das. Hä? Hab ich's wirklich so gemacht? Ich mein, ich hab das mal ja so gemacht. Dann geht das aa so. So hätt ich eigentlich gemeint, dass das is. Ach, da war das so. Da hab ich das so gemacht, stimmt. Da hab ich dann nochmal anders ausprobiert. Aber ich glaub, so is geiler, ne? Das is geiler. Schaut einfach cleaner aus. Das find ich mega, ja. Genau. Södele. So, so. So. Und so. Da hört ma natürlich so auf. So. Ich glaub, das da wird's. Weil das irgendwie e bissel minimal simpler is. Machen ma das da noch schnell um. Schon wieder Nacht, Alter. Da is schon wieder Nacht. En Spackenseppe. So, also da gehn ma da her. So, so, so. So, da. Oh, mei Nos. Entschuldigung und danke. So, da. Schauen ma uns das Ganze da nochmal an. Ah ja. So schaut das gut aus. Ja, was sagt man, den ma dann da noch verziehen irgendwie? Tun ma das da mal weg. Sehen ma da wieder her. Geht dann sowieso noch terraformen und so. Das is da ein bissel besser zum Sehen, so is sie. Weil alles, was im Endeffekt dann wirklich unter der Erde is, oder in der Erde oder so is, das kann uns ja dann egal sein, wie das ausschaut. Is halt leider so. Deswegen is das so wichtig, was net unter der Erde is. Södele. So. Frag mich bloß grad, macht das Sinn, was ich da treib? Also das hier, mir macht, glaub ich, noch normal die Akku da. Und dann gesehen, ich hab andere Wände gemacht. Oder Mauern halt. Ich hab mir gedacht, so, ja, kann man vielleicht mit den anderen, dass es mehr farblich so auseinandergeht. Und nein, nein. Das kannst net machen, weil das schaut einfach so blöd aus dann. Das is unglaublich. So. Södele. So. Ich hätt immer noch gern so dicke Glas-Slabs anstatt Scheiben. Und halt auch Slabs, die wo du allgemein so setzen kannst, dass es dann so war. Weil es tät so fein machen und so geil ausschauen einfach. Oder werd ich mal sagen, einfach ohne Grund. Also ohne wirklich sinnvollen Grund, besser gesagt. Meiner Meinung nach. So. Oh ja. Oh ja. Das find ich richtig gut. Geht dann da noch gemacht. Das wird richtig schmackofatz da, das Ganze. Ja gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns dann morgen natürlich mit der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.